Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Ti dakes nga ugali. Iti nasulinek a lugar, Bing, masarakan ti maysa abasit a sityo, apag nanaedan dagiti agasawa, Leo ken Pilar. Iti laksid ti kinariga ti panagbiagda, naragsak dagitoy nga agasawa. Kontentuda iti anyaman a parabor a magunod da. Kaaruba damet dagiti agasawa Alfredo ken Betty. Agduma ti ugali dagitoy nga agasawa, ta malaksid a managapalda. Nagamrod ken naulbod dapay, nang runa di Fredo. Iti maysa nga aldaw ken Liyaw, anak. Daan launa yun day wasay ngar aramatay amapan agkaykayaw di tabakir. Aglatlati pa yan. Naimbaga, no makawasay pa'y dayta. Mabalin pa'y, tatang. Dakkel a katulungak daytoy. Tanoawan daytoy daan awasay ka. Diyak makapukan kadagiti nagango akayaw di tabakir. Ket aramidak nga uging ken pagsungrod nga ilaklakok iji ilay. Anak ko, tay bilin ko ken kaa. Kada may sa akayo amapukan mau, mangimula ka iti 5 akabarbaro akayaw. Tungtong palag, tatang. Tapno adda sukat ti pukanag. Nga uray no dagiti nagangon akayaw ti alalaag. Napatig nga min dagiti kayaw iti kabakiran, anak ko. Amumot dayta. Wen, tatang. Inlawlawag mo mit ana imbag kanyak dayta. Oh, apay ang nagsinnaay ka iti naunay. Kasanaw. Ket sa balit ti aramid ni Fredo, tatang. Naganos dagiti kayo apukpukanan na. Santo di pa'y agmula iti kasukat ti pukanan naman. Kastaya. Kat no kasta anak ka. Uray no nayuna mo ti imulmula makabarbaro at tubo akayaw. Tapno adalat ta kasukat dagiti mapukpukan di ta kabakiran. Oh, adto ti balon mo, Leo. Pasensya kan alakay. Tay tedda tayo atoyo ti sidaam. Adamot tendanong mo dito eh. Apay ngamin apabalunan nakpailaeng aya, bakit? Nairwamak mo tin asa aktulatan mangal daw no makasangpet akon dito'y balay. Amok anarigat ter aramidam, lakay. Pamudpud iti bisin da ito eh. Ala amkit din. Alaman langan, bakit? Agyaman na ka, nakasingsingpet ka talaga. Naasikaso ka unay kanyak. Pagrebengak day ta, Leo, taasawa nakit nga rod. Inak nga din, bakit? Sige, lakay. Aganad ka iti ipapan mo iti kabakiran, ha? Ay na, jak pala nakadanon iti pasit ti kabakiran, apapanak. Nabanuga ka. Ay. Aginanak man pailang dito eh. Ha? Anya day ina bakit? Amanga no adaimot mo amakan, mabisinak at talaga. At ayo pa'y di nagkapwa. Ay, ada ina bakit? Mabit lang. Adtoy ina. Anusan nyo pa'y lakuman no anya daytoy impabalon kanyak ni bakit ko? Ay na, agyaman talaga amabisin ako. Adamot tindanom dita, ina bakit? Kukwayon. Agyaman na, Cleo. Nakasingsingpad ka. Ha? Amunak, ina bakit? Kasano nga amunak? Saanan anapatagday ta. Tinaskan kat nabalitokan ti pusom. Sapay la kumatag talinaed ka akasta.
kat di kanto agbaliw, nga oray guminawakan. Aging gayta. Jak pa'y lang malipatan ti may papan iti bakit. Ang nakitak ito'y nagturungak dito'y kabakiran. Ay, nabayagan nga umayak dito eh. Ngam itay lang ang nakitak dahi siya bakit. Ha, ay sos. Jak gayam na pairotan ti ulo ti wasay ko. Naipurwakan nita kasamakan. Kapilitan na sa pulak. Tapno mairing pas konter aramidak. Napanan nga tanjay ulo tiwasay ko ngay. Daytoy ka di sapsapulan. Ha? Nagpintasan daytoy a babae? Ha? Balitok ti ulo tiwasay nga iyaw awat na kanyak? Atoy, alauman. Ay, saan ko ako kwa dayta? Daanan ti ulo tiwasay ko anay purwak ditoy. Saan ko ako kwa dayta? Kasta ka di? Daytoy ka di sapsapulam. Wan, iso daytoy ti ulo tiwasay ko. Ay na, nakababayin ta si kapayan ti nakasapol. Awan ang yaman na. Atoy, kukwa matinday ti awasay. Regalo kan ka, Leo. Amunak? Di kan mas daaw. Pudno nga pukpukan ka iti kayo di ti kabakiran. Ngampilpilyan ti pukpukanan. Dagiti laang nagangon ti alalaem. Kat ang mulmula kapay kadagiti baro akayo. Kas kasuka ti pukpukanan. Isu akas gunggunam. Kukwamon day ti abalitok awasay. Kat sapay la kuma. Taag talinaot ti kinasingpat. Kan kinasayaat mo. Leo. Ay na, Leo lakay. Ang mga no day jayan di ibagbaga dagiti kalugaran tayo nga agbambantay iti kabakiran. Panagkunakit iso nga agpaiso, Pilar. Ay na, naggasat kan lakay. Nabalur ti balitok awasay nga intednaken ka. Pudno dayta, Pilar. Ket rumbeng lang nga ibinglay ko ti parabor a nagunod ko. Iso nga amin ang maipaay kanyak itatoy balitok awasay. Ibinglay ko met kadagiti kakalugaran tayo. Isungot lagayam analaos ti ragsak ni Leo. Itay na si puta anaggapo iti kabakiran. Kasjay gayam tinapasamak. Naimbaglakit din tanapanunot ko asinurot iti nalima di nakita. Nanggagkulakat nga rod ti saritanda iti asawa na. Jak itulok anila ang Leo ti may kanitikas dya parabor. Mapanak po ti dya kabakiran. Ta sa pulak di babayan ang tadkan kuha na iti balito kawasay. Kalbasan na. Takawag to pa iti adda ka ni Leo. Tapno siyak lang ti agnumar. Agawid akpay. Tay bagak da ito'y kini Betty. Kasayaatan ko ma noon na atakawon ti adda kan ni Leo. Nalakan tulangan at takawin da siya eh. Una akti mapanidya bantay. Sa pulak dyan ang tedken kuha na iti balitok awasay. Tapno ikan nakmait. O sige, agtignay ka nga rudan, Fredo. Barok, mabisinak, amangan no ada imot mo amakan. Aglisi ka man si kamurseng abakat. Maasyan ka kumakat niya. Aglisi ka kunak tagtartarasak. No, di ka pa'y laglisi, mga nawasayan kan. Talaga pinalukayak ti pan nakaisilsil ti ulo ti wasay ko iti putan na. Tapno nalaka maipala daw no agwasayak.
akong ti agwasay. Iwas ko man itinapig sa tiwasay ka. Tapno maipurwa ken ti ulo na. Dayayan. Naipurwa kan. Mapanak adagos dita kasama kan. Kampay ide. Madanaganak. Ay na. Ayan man nga ti ulo tiwasay ko. Ay, kasano ang makaalak iti kayo nga aramidak nga uging. No awan mo ti ulo tiwasay ko. Ay na, sapay agsakit ti pamilyak. Ayan nan nga tiwasay ko. Daytoy ka di, ti sapsapulam. Balitok awasay ti gam ti babae. Ay, wait. Daytoy tiwasay ko. Mutoy. Ay na, agyaman na ka. Ay, sige, panawan kan ditoy. Nasken ang makaawid akon. Anya ngay, Fredo. Anya tinagbanagan tinapanam. Adda ditoy sa ako, Betty. Ha? Saan lang ulo tiwasay tinaalak? Si Bubukil awasay. Ano, puro abalitok. Ay na! Nagsayatan! Kartingam! Irwar mun kayat ko makita. Wen, mabit lang. Taerwar ko iti unag tisa ko. Ne, ayan ti balitok awasay nga ibagbagam nga Fredo. Nagangumat asa nga ti kayo day tada iti sako. Imposible. Balitok awasay ting kargak dito'y sako. Saan kat asa nga ti kayo? Imposible. Ay saan ang mabalinday ti Fredo? Alangan mat abumak ng daleyo kan pilar. Kat agtalin na at amarigrigat nga agar aramid iti uging. Di kagdanag. At dapay pamuspusan tapno bumak ng ta. Takawag ti balitok nga ulo ti wasay nga adda ka ni Leo. Rumbang laang. Data tinas ka nga agnumar iti dayjay. Saan kat nga isuda nga agasawa? Isu atakawom dayjay. Napalalo manin ti ragsak dagiti natulungam, Leo. Wen nga rod, Pilar. Ngamjak kumamit ida na tulungan. No saan aga po iti balitok nga ulo ti wasay. Nga inted kanyak di inkantada iti kabakiran. Bakit? Naggasat ka, lakay. Datayo kada tatang ko nam Ti amok ket istorya laang dagiti lalakay ken babakit dito'y lugar tayo. Ti maipapan iti inkantada. Ngem agpay sugayam. Ket siyak ti nakapanagnak. Leo. Ket jak kayat adadaelan ti karekken kuana. Idi inted na kanyak ti balitok nga ulo ti wasay. Nasken atong palag ti inkarekken kuana. Atulungak dagiti agkasapulan. Babaen iti parabor nga intalek na kanyak. Bakit? Agtignay kan Fredo. Itan! Wen! Nas ka na malak ti gagara ka de Leo. Kat nukas pangarigan lang ta mabistodak. Patayag idan. Rumbang laang. Uray utang mon ti biagda. Basta maalam ti gagaram kadakwada. Talaga patayag ida no kasapulan. Talaga gayam, adakas ti ugali yung agasawa. Fredo! Asino day tabakat? Ti murseng abakat adumaw dawat iti makan kanyak. Ay, bakit? Pumanaw ka man ditoy? Sana ka mabutangkan ka? Amangan iraman ka pa'y apatayan. Saan ka lang nga ulbod, Fredo? Talaga adakas ti ugalin. Fredo! Ininot ang nagbaliw tilangana. Patitimak na. Betty, isutin ang sigawatak iti balitok awasay. Anya? Saan amay kari kada kayo ti balitok awasay? Tanangisit ti puso yo. Kadyak itulok adang ranya ti kas kada Leo. Anabalitokan ti panagpuspuso da. Iso nga itamatlaan. Ikan kayo iti leksyon. Agbiag kayong agasawa, babaen laeng iti bukod yu a panagsalukag. Kat manipod ita akan ito. Tunggal dakas nga aramidan nyo. Nakarkaron arumigat ti panagbiag yu. Dagos nga rod, akim na,
ti Panusa ti Encantada kadagiti agasawa Alfredo ken Betty o Bing. Kat nagbalin anariga ti panagbiagda. Kat tunggal dakes amaaramid da. Ad-adda amariknada ti kinarigat. Iso nga inkagumaan da ti nagbiag iti nasayaat. Tabareng numapagkamatlaeng ti tanikala ti Panusa nga impataw kadakwada ti Encantada. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng ti sao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.